Mayap a aldo pu ning Ginu, ini pu ing panibayung dake ning kekatamung Tilamsik at Lipatu king parokya nang Ima. Parangalan na la ning Santa Iglesia de San Joaquin at Santa Ana o Saints Joachim and Anne bilang agpang king kayang tradisyun, dening santo at santa, ila ding pengari na ning Nuan a Birheng Maria at ila ding Apu nang Jesucristo. Alang makasulat tungkul king lagyu o meging bie da ri San Joaquin at Santa Ana karing ebanghelyo o canonical gospels. Dapot king malambat nang panaun, ing Santa Iglesia, tinangka na la ding alaala o memory da ri San Joaquin at Santa Ana king kapamilatan da ring matuang tradisyung Kristiano, lalu na karing minunang kasulatan, antimo ing Proto-Evangelium nang Santiago. King tradisyun ning Santa Iglesia, i Joaquin o Joachim ay ibat king lahi nang David, at i Ana o Anne ay ibat king tribu nang Levi, miasawa lang ating malalam a kasalpantayanan. King karelang pamibie-bie, mapangadi la, mapaglunus at mapaglingap karing kapararang tau, at atin lang matibe pamanalig at kasalpantayanan king Dios. At sumu naman king tradisyun ning Santa Iglesia na maluat ing meging kapibabatan da ri San Joaquin at Santa Ana bayu la pa man mikaanak, metung kabilyang magdalang malalam a kalungkutan inyang panaun a ita. Bista man kanining kasakitan, menatili lang tapat at manalig king Dios. I Joaquin, pigsumikapan na king kayang sarili ing pamag-ayunu at pamangadi kabang i Ana, penibala na ing karelang kapanayan king Ginu at pengaku rang nung sakaling dinan na lang anak ning Dios, e daun de ining anak king pamagsilbi king Ginu. Pekibatan ning Dios ing karelang pangadi king kapamilatan na ning pangabait nang Maria, a mipnu dang lugud peparagul at sinese, bayu de dinaun king templo karin king Jerusalem ban idaun king Dios. Maluat na neng paulagan ning Santa Iglesia ining kasesayan antimong patune king kasalpantayanang mipnung kapibabatan at ing parating makabuklat tanggap king plano na ning Dios. Ing maluat na at mabie debosyun kari San Joaquin at Santa Ana, papakit na ing karelang maulagang papel king pamana nang espiritual ning Santa Iglesia. Metung lang modelo ning bie pamilya, tapat a pamiasawa, at kasalpantayanang milipat-lipat karing karelang salinlahi. Tatangalan tala bilang patron da ring apu o grandparents at ding talasawa o married couples. Mangadi la naman ding inda, ding manganak at ding homemakers kang Santa Ana. Ding tatang naman mangadi la kang San Joaquin. Ing karelang kafiestan, pagselebran taya king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o Latin Church, balang July 26. Iti panagkatya karing talasalpantaya, ban talang parangalan ali mu king karelang lugud at pamaglingap kang Maria. Parangalan tala para king dake a gimpanan na ning payapa, dapot maulagang papel na ning pamilya, tradisyun, at masampat a kasalpantayanan at kapanaligan king planu na ning Dios a pamangabus king metung ketawan. Dakal a salamat pu king pamakiramdam. Pasibayu pu, ini ing kekatamung Tilamsik at Lipatu king parokya nang Ima. Kang San Juan Maria Vianney. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, ing kekatamung kura paroko, Reverendo Padre Arnolfo Magdaleno F. Serrano. Sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Suyuan ye king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisak. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At ini ing ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun. Anting mikakapatad, bang abe-abe tayang matampang a pagmasusyan, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at anyaran pailulus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginung Jesus, dela me kekami ing pibandian ning lugud ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, kapamilatan ning kekang kamatayan, pigtagumpen mu para kekami ing pibandian ning kapatawaran at bie. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, likuan mu kekami king Eukaristia ing pibandian ning sikanan at ing kekang pangayatsu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya sasamban da ka, kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ring mata mi, ban akit mi ing magobra mung gamat king ningning na ning pamaglalang, king sintingan ning makataung bie. Saupan mu keng lugud karing kalam a makapadurut kekami, ban arakayan mi la king kanuanan mu ring kapatad mi, at tatakman ing tula ning bie arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Karing gabion ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa me ing ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku mung bayung tubung kayanakan a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu bigla yang atyu busal ning kekang balayan a pinili, metung a balayan a binang maragul. E la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkalub me ing metung pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, bang balung kilalanan ing pamayaliwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala king balayan nung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti. "Pauli na iti ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu. Nune inawad mu ing pamanalastas, bang akilala isanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binie kaninuman bayu keka at kaybat mu." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ika mung bukud ing paglulapan ku, O Ginu, pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pagmasdan mu ing alang kupas a lugud mu ya ing mamatula kanaku, antimo ing pengaku mu kanaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud mu karing utus mu. Inya kakulang tutukyan sabla mung tuntunan. Dapot kasaman ku ing e matulid a kararapanan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Tune lang makapagmulala ring kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pamagpalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya, ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili, manibat na kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak. Ban ing keyang Anak yang maging pekapangane king dakal a mikakapatad. Inaus na na ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun a kulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali ne ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimurin ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya at pisali ne ing sablang atyu kaya, at seli ne iting perlas. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu. Morning, morning. Diang mauran ne, atyu ta keni. Ne, masaya na ko man king pamamunta yu pu keni. Opo ta, makasimangut kayung minta, uling kanyaman yu tudtud, paro-paro ko pa king pagkeran yu, mengurlu ing misa ne. Pero keng personal yu pung bie, masaya na ko man. O kayabe ko rigu kareng masyadung madidepress king panaun a iti, ne. At nung masaya kayu, nanung panibatan ning saya yu? Ne, pasibayu ta sabian ku, dakal ko pibandian. Dakal na ko pera. Nanung magpasaya kekayu, mapag-SB ko ba? Ne, kamal na ning SB, ne. Kanita pu atin kung metung a parishioner, atin yang Down syndrome, ne. Ining anak, e pa, potang manyad yang pera, ing buri na 20 pesos. Patse dinan meng 50 pesos, e ne buri. Patse dinan meng 100, e ne buri. Pati 1,000, e ne buri, kailangan 1,000, ay, kailangan 20 pesos mu. Ikayu pu, nang pilinan yu kareng adua, 20 pesos o 1,000? Ikayu, nanung buri yu? O, 20 pesos o 1,000? O, nung buri ing 20,000, ala ko pang abalu keng arithmetic yu, ne? Siyempre, nung nanu itang marakal, o ita, ne? Dapat abalu meng mas marakal keng ditak, ne? At mas ditak ing 20 pesos. Uling na, ya pa bang asal ing 20 pesos ngeni? Mas atin yang buying power ing 1,000, no? Do, me-depreciate neng masyadu ing peso, pero makanyan man, mas mibigit ing 1,000 kesa keng 20 pesos. At king bie tamu, kailangan mu ing balu tamung pilinan nung sanu itang mimigit at mas makayangat. Sukat tamung pilinan king bie. Reng pamamasan tamu pu, makanyan la mu. King first reading, ini pung bayung ari ning Israel, i Solomon, uling anak-anak ya pa mu, penandaman ning letsa na, ing kayna na, anting anak a ari. Kamate-mate na pa ning tatang nang i Haring David, anyang iyang salisi para manimuna kaniting maragul a kayarian, ne. Anya feeling na, e na agyu ing beyatnan na ning responsibilidad, ne. Anya misan pu kanu ngeni matudtud ya, meninap ya at apaninap ne ing Dios, at ing Dios kukutnan ne nung nanung buri nang anyaran kaya, nang buri nang tanggapan a grasya, ne. At nung ari ka, nanung grasyang tanggapan mu? Balamu, dintang e genie keni. Nang nung atin kang three wishes, o nanung anyaran mu? Ikayu pu keni, nyang mibait ya ing mumuna ing diling anak. First time yung maging tatang, maging ima. Mengadi ko keng Apung Ginu, first time ku pa pu, anak ku pa mu pu, ne, e pa pu baling maging pengari, ikayu pu mengadi kayu nung nanung sana ibie na ning Apung Ginu kekayu. Pota, uling ala ko pang obra, sana pu dinan mu kung masanting a obra. O kaya, ala pa pung tipun, ala ke pang tipun, dinan mu ke pung dakal a kwalta. Ano? O kaya naman siguru, uling atin na kung anak, siguru pang uling anak ku pu tatanggapan ning katuangan, sana pu tanggapan na kami ning katuangan kanini, nga mu, ne? Nanu kaya ing inyad yu, ne? At i Solomon pu, siyempre, nung nanu itang maulaga, importante, keng pamaging ari na, para kaya, nanu itang maulagang itang inyad na. At ini pin pu itang kabiasnan king pamanungkulan. Ing gelingan, wisdom. Nya pin ing Apung Ginu, pinuri ne i Solomon. Uling e na inya ding makabang bie. E na inya ding ing marakal pang pibandian. At ing alipul no reng kalaban na. Aliwa ing inya dita, nune itang nung makananu yang maging mayap a mamuntukan, itang atin yang understanding and listening heart. Yan pin pu ing wisdom yan. Nya, keni pa mu pu, tatayranan na katamu ning pamamasa. Sukat agad tamung a-pinpoint itang tune maulaga at matimbang king bie tamu. The rest, secondary la mu. At keni pin pu, agyang maulaga ing pera, ing pibandian, ing upaya, ing kasikatan, o nanumang bage, ala nang mimigit pa para kang Solomon, ketang beluan ning pamanungkulan, ketang kabiasnan king bie. Nya, agyang pu ing gospel tamu, siyempre, mitatayid la rin, o, ding metung la mu linyang tutukyan a tema. O ini, tungkul ne man king kayarian ning Dios, no? Pakiwangis ne king mumuna, itang mekayawun yang mina ining metung a tau. Kulkul ne king metung a gabun. Unfortunately, itang gabun, e ya kaya. Pero mekakulkul yang mana, yang mikibalu. Ikayu pu, patsa mekakulkul kong minang makanta, nang gawan yu? Siyempre, ini naman panyabyan, secret ne, secret. O. Ing gewa na pu nining tau, pisali ne ing anggang pibandian na, para mu asali ne itang gabun a ita. Bakit ot saliwan ne ing gabun? Ot pemisali ne ing gana-ganang pibandian na, e di mangalulu ya kanyan. Siyempre, ali ya. King pamanyali na ketang gabun, mibalik itang puhunan na at manakitan ya pa, nung e man doble, triple pa, double your money, triple your money ya. At agyang pung itang metung pang talimhaga, itang mag-buy and sell, perlas ing kayang panyaliwan. Menakit ya kanung kakaibang perlas. Nang gawa na, ngening menakit yang kakaibang perlas, saliwan ne ini. E uling mag-enjoy yang lalawe ketang perlas. Uling nung pisali ne ing gana-gana, lawe-lawe ya keng perlas, mate ya keng danup. Obat gewa na ita? Balu na, agyang pisali ne ing gana-ganang pibandian at miras ya ketang perlas, patse pamisali ne ing pasibayu, mas magtubu ya. Mibalik la reng detang sablang pera na at mas marakal pa. Anya, kalupa nya pu ning first reading ini. Potang maulaga ing metung a bage, matimbang ya, everything is secondary. Agyu mu ngan pagpalit, paglibe, para mu itang pekamaulaga, miras ya keka. At makanyan pu ing Kristianismo. Potang kaya ing Kristianismo, lalawen tayang kabayat na, asong karakal deng palako ra kekatamu. Balamu, subtraction ya. Ne, lako mu ing bisyu mu, lako mu ing kalokuan mu, lako mu ing karokan mu, lako mu ing gana-ganang e masanting king bie mu. Balamu subtraction ya, e wari? Pero ngana ning metung a dimdam kung kalupa kung pari manaral, e ne man subtraction ing bie Kristiano, nune trading ya, ngana, trading. Pamakipaglibe ya. Ne? E mu lalako. E mu kabud lalako. Nune inya lalako mu, atin yang kapalit. Ne? Nya trading e. Ne? Lako mu ini, pero ining kapalit na. Tanggalan mu ini, pero ining ibunga na. Makanyan ya ini. At makanyan ing Kristianismo. At makanyan la papalad dening aduang pamamasa. Kapalit na nini, ya pin ini. Mengari pu kekayu, balikan yu naman yang paglolon yu pa reng misis yu, ikayung lalaki. Siyempre, dakal ko peglolon. Ot ing misis ya pala yang apili-pili yu, ne. At ikayu namang babai, ot yan ing apili-pili yu, ing mister yu ngayan. Ne, king karakal da reng malamang lalaking meglolo kekayu, obat iyan pa. Ne. Ing kaya pu ing istorya na ning love story ding miasawa. Kalupa nya nini. Aburi me ing babai, oneng anyang burianan me, medyu happy-go-lucky ka pa, ikang lalaki, medyu mabisyu ka, ne, inum-inum, ne, palabuy-labuy, iresponsable king bie. Pero nyang aburyanan me ing babai, siyempre, mag-request ing babai, nung buri mu ku, lakwan mu ing bisyu mung iyan, maging responsable ka. At ika naman mu, bang mung ipakit ketang babai ing tututu ka, ketang sinta mu, ketang lugud mu, na yang mas tune makapagpasaya keka, lakwan mu ini. Ot lalakwan mu? E uling e makapagpasaya keka ining bisyu mu, ining palabuy. Ali, nune mas mimigit kang saya, potang ing babaing kaburi mu, yang akayabe mu king bie. Kapalit da reti, ya pin ing mas e mu saling saya, ing akayabe me ing babaing palsintan mu. Correct ku pu ba? Hello? Ustu ku ba? Kasi agyang ikaming pari, makanta kami e. Sabian da, likuan meng e gana-gana. Ot lakwan mu naman meng e gana-gana? Pengari, career. O, pati pamakiasawa, para nanu? Siyempre, ing kapalit na itang suyu king Apung Ginu. Para kekami, alang kasimpara king saya at tula ning bie. At ita naman pu talaga ing pantunan tamu, itang alang kasimparang saya at tula king bie. At siyempre, reni ing kekatang pamamasa, tatayuran da katamu, nung atin tang tune paulagan at tune makapagpasaya kekatamu, ya pin mu ing mumuna nang diling ing Apung Ginu. Pagpalit tang e gana-gana, para mu ing Apung Ginu yang akayabe tamu. Amen? Amen. Ngeni, ibalik ke ketang anak. Nanu na kasing pilinan yu, kareng 20 ampong 1,000? Ing 1,000 yang pilinan. Bali pu, meging palaisipan ya kanaku itang anak. Uling dinan me ing 1,000, mua ya keka. E ne tanggapan ing 1,000. Akit me ing tima na, nung 20 pesos ing ibie mu. Obat mas buri ne ing less kesa ketang more? Normally, mas buri ta itang more kesa keng less. Pero ing ikit ku keng anak, itang less a akakit tamu, para kaya is more. Itang more a akakit tamu, a 1,000, kaya ala yang kwenta. No bearing ya. Siguru literally ngaku, nya buri ne ing anak na itang 20,000. Buri ne ing akakit kule yang orange, itang lumang 20 pesos. Kaybat ketang gulut, atyu itang Banawa rice terraces, e. Itang bunduk, pota buri ne ing makanyan. At e ne pagpalit ning anak itang saya ketang akakit na ketang 1,000. O ining mas maulaga kaya, ining sayang a ini. At ay, kenya pu linub keng isip ku, the beautiful things in life, ita talagang mangasanting keng bie, are, nanu, itang, are not visible to the naked eyes. Itang tune maulaga at makapagpasaya, ing tutu potang kai e la kapansin-pansin kareng mata tamu. Antu, ing ganaka, ing kayapan, ing lugud king Apung Ginu, e naman agad-agad akakit king mata yan. Ing akakit tamu, saken, mangasanting a bale, dakal a pera, mangalagung babai nung mahilig ka keng, o mangasanting a lalaki nung mahilig ka keng makanyan. Pero ini makasalikut, itang ipalit dang saya. Pero ilang tune maulaga, ila reni ring tune matimbang. Dening bage-bage, kayapan, ganaka, lugud at takut king Apung Ginu. Sana ila pung tune tamung akit at ipagpalit ing e gana-gana para kaniting tune matimbang at maulaga king bie. Amen. Ngeni pu ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan, ngatang sumabi, Sasalpantaya ku king Dios, lubus mayupaya, linalang king banua ampo king yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, tengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, king aldo iti, ing Ginu agkatan na katang marap king maragul diling amun, ing mamili pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula, a malyari tang akit at pagtamasan ngening kasalukuyan. At ing alang anggang bie ning ganap a tula, a e ta akakit nune bagkus panayan tamu mu at pagnasan. Ngan tamung manalangin. Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. O Ibpa ming atsu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata mi magigyam la kareti keng king bie alang angga. Ibuklat mo ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma at kapamiraitnan ning demonyu, a magkapilit lilinlang kekami kapamilatan ding material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu, at mag-ari king kabilugan a yatu, babo ning metung a makamal a tronu. Dapot, pinili me ing krus. Ibuklat mo ring pusu mi, ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Espiritu Santo, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekeng pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa, ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot, maralas, kapamilatan ning kekeng ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibiebie. At dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana, ibuklat mo ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, a talapaglualu, ala nanumang masikanan at banal nung ala ka. Patnabayan mu ke king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamangamit karing mangayap a bage-bage niting yatu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli king kekang kayapan, ding Ipakalak ya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tang ngan kaya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, tanggapan mu reting ain a mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu sanang deting misteryo, pabanalan da kami at tairan papunta king alang anggang ligaya. Ipagkalub mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Atas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekami metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag ming mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. Ding mikakapatad, masia tang pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nyanuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Atin bie mu king aunang wana, malugud malambis ya keka. Atin bie mu king aunang wana, malugud malambis ya keka. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing kamuan na e kabang-kaba, iparating mamarsala, e no ablasan kekatang kamalyan, e na kata papatasan. E no ablasan kekatang kamalyan, e na kata papatasan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, at lagyu nang lusuk banal. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, kalam na kekang tandanan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, kalam na kekang tandanan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan, at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan. Mayayantala ing hustisya. at ing pamisagsagan painan ne ing pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatiwalan mamuntukan. Ausan mu lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran, at pamagmalasakit. Pagkamalan mu lang kabiasnan magobra kambe ning masusing pamanintindi. Sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapakumbaban ban e manuntun pamanablas nune katuliran. Ali pansariling ambisyun nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung. Paina king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menaimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsyensya mi, at ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan, pagpursigian ing ustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa. Pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad me ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sana iti maging banal nang panaun ning pamagbalik lub, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita, maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ring Kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ing sakramento a magmasusi king kapigaganakan king kamatayan at pamanyubling mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting ain, idala na keng ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At uling aldo da pu reng apu, lolo ampong lola, at halos senior citizens tang keni, atin tangan apu, ne. Anya, panalangin ya ngan pu ini kekatang sablang apu, lolo ampong lola, ne. Uling ing piyesta da pu ring miasawang San Joaquin ampo i Santa Ana, telaga ne ning Santa Iglesia bilang aldo da ring lolo ampong lola, no? Grandparents' Day, World Grandparents' Day. Nya reng pung anggang apu, lolo ampong lola, iduku yu pu reng buntuk yu para kaniting masusing bendisyon at panalangin. O Dios a Ibpa ming malugud, ika ing panibatan ning bie ding sablang kalam, malugud mu kaming lilingapan karing balang penandit ding bie mi, at daralan mu kami king kaganapan ning bie kang Jesus, Anak mu at kapatad mi. Pasalamatan da ka para king makapagmulalang kalam ding apu ampong ingkung mi, a ding makatua. Binye mu la kekami ban maging talataid mi king kapamilatan pamakirake ra kekami king lalam at walas ning karanasan da, at king kabiasnan a akamtan da kekaban ding banua. Pasalamatan da ka king karelang pamipatutu, king manatili mung pamanantabe at lingap, king balang kapalyarian at pamagbayu ring bie mi. Ipanalangin mi, bendisyunan mu la ngan tula ampong kapayapan, saya karing bunga ning kapagalan da, at tapat a lugud ding pamilya ra. Patatagan mu ing kapanaligan da king makakayap mung pakalulu, arapan ning kamalian at kasalanan ning milabas a panaun. Maging maligaya la sana kayabe ring kaluguran da king bie at kakaluguran da. Ikabus mu la karing sablang panganib at dewakan, a malyaring labug king tagimpan dang alang anggang kapayapan, ampon tula king kayarian mu. Pagkaluban mu lang kapibabatan ampon tetagan, mamusan king krus ning sakit ampong kinan. Saupan mu lang lumawe king karelang kasakitan, at pamibabatan antimong pamakirake ra king misteryo ning Paskua nang Kristo. Ipagkalub mung kekaming pamilya ampong kakaluguran da ing grasya ning matatag a pamanalakaran at kapanaligan king ulaga ampong dangalan ning balang tau. Alilangan mu king wangis mu a tinatbus king kapamilatan ning sakripisyu ning Anak mu king krus. Makasaup sana iti ban kanita pane mi lang lingunan, galangan at luguran. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. At palakpakan tala pu ring kekatang apu. Dakal a salamat. Deng pung aliwang apu, atin la pang extended a katungkulan, maningat la pung apu, ne. Maging tatang la pung ampong ima kareng apu da. Nya, dakal pung salamat king sakripisyu yu at susundu yu pa pu ing misyun yu. Ing mitatagan yu pang sikanan, e masasayang kaniting kekayung gagawan, ne. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana, luguran taya at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. At dakal pung salamat. Mayap a oras kekayu at pasibayu, Happy World Grandparents' Day.